Má heistilíonn túte Maigh Chromtha láir be ar de bhealach go ciláine, na gachéon seans ann go gcithún choirleor bríde Maigh McCarthy ar an gearnóg I Maigh Chromtha sí imón gnó I díal glasarí. Le déanaí chuir an choirleor Maigh McCarthy rúnós cóir na cóirle túil a bhil go neanam nófaí lá cuimhneacháin go móra náisiúnta ar an ngorta mór, rún a ghlachag déan go. The notice of motion is going through all the councils in Ireland, and if they adopt it, it has to go to government and they have to act on it. Sa cheantar má gúid tá rian an Gorta bhuair fós le feiscint mar hampla tuig na mocht taobh le hósprail Maigh Chromtha as ar tógadh na mílte duine go réalaigh carige staire cúpla míle sér ochlún drothad. Le ling an Gorta bhí cuasaí an taoil cho hangaiseach san gur chuid na bochtáin ann sa a fuair bás. Le déanaí an muintir na háite an láthir ag réalaigh carige staire a glána. Agus trahóna thug léachtóir sin siúcha goláis na hallscoile gorcaig takeíocht do rún an choirleora. Déantáin go thomláin leis, an achtra chinúnach is mó dar hála. Is slán eachla mé go háirithe nuair a irtráing a bheith páirteach I leitheanta cuimhneacháin gur an phobail giúdaigh, agus is maithas fiú a le héad dhéanamh, ná bé mé se cuimhneh ar gcuimhne ar caiileachtaíomh agus ar imigdíomh. Tá an rún chuir an choirleor bríde Maigh McCarthy os cóir a cóirle baile ceantar hénig agus ar ghlach leis déan go. Os cór cóirlaí eile na tír ag buinte seo. Má ghlachfar leis agus tá gachéon cumann an scéal go ghlachfar cuireadh raig go dtí an rialtas an son é. Mar is siad ar deire hir ó thóca cinenne fé lá go mórtha. Barry Mescal nuacht TG Cahir, réalaigh carrig na staire clún drothad cún na Corcaí.